Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre GBKP. I bas menyongsong PA Mamre i bas minggu enda, tentu sialoken denga kesempatan yang berharga bagi kita. Ibereken Tuhan man banta kengasupen, gegeh, bage pe kepentaren si erbahanca lit dat kita nanamna i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami. I bas kesempatan ras kesibuken si mungkin banyak sekali kesibukenta, tapi perlu kita tetap mempersiapkan dirita menyongsong pelaksanaan PA Mamre enda. Jadi, sebagai sumber kekuatan kita memahami firman Tuhan, tetap i bas Dibata nari sialoken, e maka tetap kita erpengendes arah pertotonta. Ertoto kita. Kerina si ibahanndu si iberekenndu man kami, Tuhan, ikataken kami bujur. Terpuji ermulia Kam i bas kegeluhen kami, termasuk i bas Kam pesikap kami i bas ngaloken ras ngelaken KataNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda, mari sioge erpalasken Masmur 127 ayat 3 seh ku bas ayat 5. Ogeken kami Masmur 127 ayat 3 seh ku bas ayat 5, bagenda katana. Situhuna, Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kalak si melala anak panahna si bage, ndigan pe la ia tertaluken tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Enda me kata Dibata si iogeken kami. Janah Mamre kerina, si menjadi tema i bas kita ngikuti PA Mamre enda e me kap, membangun spiritualitas anak. Shalom ras mejuah-juah Mamre. I bas kita ndalani kegeluhen keluarga. Tentu Mamre kerinana keluarga si enggo ibereken Tuhan, usia perjalanan perjabunta erbeda kerina. Lit deba baru jadi Mamre, lit deba enggo senior, ras si debanna. Tapi kai pe ningen e, perjalanan keluarga e si enggo ipelimiken Tuhan, anak ku tengah-tengah jabuta, berbagai ritme nuansa kehidupan keluarga yang pernah kita jalani. Artina, lit pengalamen-pengalamen kegeluhen i bas keluarganta, i bas kita pebelin-belin anak si ibereken Tuhan man banta. Janah man bandu Mamre GBKP, adi lit denga kam si seh asa genduari, langa ndatken tuah si ibereken Tuhan, bukan berarti kitik ukurndu berkecil hati. Kerina kita iberkati Tuhan dalam kondisi perbedaan yang ada, sebab i bas perbedaan e teridah kuasa Tuhan si ermulia i je. Jadi i jenda, i bas kita ngikuti PA Mamre, tentu kita berbicara tentang piga-piga poin si ingetken man banta, gelah i bas kita iperhadapken sebagai orang tua ku anak-anak, tetap lit tanggung jawab si perlu enda si kembangken, si dalanken, si tutusi, si fokusi, gelah kerina si ibereken Dibata e, kita pe si ngalokensa, lit gegeh ras kengasupenta guna memberdayakan diri i bas ipengasup Tuhan kita kerina nggeluh i bas pasu-pasuna. Terdauhen Mamre kerina, kita akan melihat pesan Alkitabiah si menjadi bahan PA Mamreta minggu enda, erpalasken Masmur 127 enda. Sada hal si idah enda secara umum, teridah i bas Masmur 127 e me kap kiniulin Dibata. Kiniulin Dibata e, selaku kita anak-anakna ntah pe tinepana, kita akan selalu memuji kebesaran Tuhan dari karya yang kita lihat, yang boleh kita pakai sebagai bentuk ucapan syukur kita memuji kebesaran Tuhan. Kai si angkatken erpalasken bahanta enda, terlebih-lebih i bas ayat 3 iangkatken si pertama, e me kapen, uga Tuhan enda mengingatkan kita, membawa jiwa raga kita, menghargai daripada pemerena e man banta, terlebih-lebih arah pasu-pasu si iberekenna e e me kap arah anak-anak si ialoken kita, si lit i tengah-tengah jabunta. Tentu, kalau kita berbicara tentang anak-anak, mbue kang erbagena si man turinken kerna keberadaan anak-anakta. Anak-anak si ibereken Tuhan bekas pemasu-masuna enda, tentu kerina enda si mehuli nge bereken Tuhan. Tidak ada yang tidak baik pemberian Tuhan, kerina baik. Caranta melihat kebaikan pemberian Tuhan e menyikapi tentang iman dan kehidupan kita bersama Tuhan. Ketika si pepayo i bas ayat 3 enda, satu hal yang menjadi inti pemberitaan adalah anak e bekas pasu-pasu Tuhan. Jadi adi perhadapken enda, wah, kalau ini bekas daripada Tuhan memberkati, kenapa seperti ini anak saya? Uga maka bage ninta. Pemerena e mehuli. Saja ngenca perlu kita koreksi diri, bagaimana kita bertanggung jawab hidup dalam berkat Tuhan, termasuk i bas ngaloken anak. Maka bage ning kami Mamre, terkadang ketika anak e banci denga megiken katanta, terlena kita dengan kesibukan kita. Ketika anak e aman-aman saja si idah paksa ia ras kita, seolah-olah segala sesuatu tanpa menjadi beban bagi kita. Tapi Mamre, lingkungan di luar sana jauh lebih jahat daripada apa yang kita pikirkan. Anak-anakta labo lalap ras kita, tapi anak-anakta banyak sekali menghabiskan waktu bergaul dengan orang-orang si kin labo terintervensi kita kegeluhenna ataupun latar belakang kehidupanna. Jadi i jenda me ipersingeti kita, uga makana kita tetap berharga bas kita enda berkat Tuhan e arah anak-anakta, ula kita enda menyerah dengan situasi yang ada. Tetap berjuang demi berkat yang sudah kita terima. Bertanggung jawab ras sidalanken e sebagai fokus utama yang berharga bagi kehidupan kita. Uga kin carana rikutken anak si lit i bas kita, gelah banci mehuli metunggung sebagai bentuk berkat Tuhan yang kita terima, em si perjuangken guna membentuksa beserta dengan penyertaan Tuhan si tetap jadi teman si tuhu-tuhu man banta. Bagem perjuangen si tetap si perjuangken bersama Tuhan, sebab inti utama pemberian Tuhan itu tidak akan dibiarkan Tuhan kita berjalan sendiri tanpa ada sokongan si megegeh i bas Dibata nari guna pebelin-belin pasu-pasu si iberekenNa man banta. Jadi, ipersingeti man banta kerina, gelahna jangan pernah melalaikan dan tidak melibatkan Tuhan, tapi libatkan Ia tetap menjadi yang utama dan yang pertama di dalam menjalankan tugasta sebagai orang tua guna jadiken anak e erbanca ermulia Dibata i bas kegeluhenna. Poin si peduaken i bas ayat 4. I bas ayat 4 enda pe tentu iangkatken kerna anak dilaki, tapi bukan berarti masalah gender kita berbicara, tapi anak dilaki e tentu ibaratna tugas dan tanggung jawabna bereken kemalemen ate kal man keluarga e. E maka ula salah didik, anak dilaki atau anak diberu memang berkat Tuhan. Tapi fungsi mereka, tanggung jawab mereka itu lebih besar daripada uga ia menempatkan dirina sebagai dilaki si iberkati Tuhan, mampu memberikan keluarga itu benteng kekuatan ras kemalemen ate, sehingga i bas keluarga e dat i je kenyamanan, perlindungan arah kehadiran anak-anakta. Artina enda ipersingeti man banta, adi anak dilaki e tentu teridah i je biak-biak tanggung jawab yang besar yang akan dia tunjukkan untuk menjadi satu hal yang dia nyatakan sebagai bentuk wujud anak dilaki si enggo ibereken Dibata man banta. Menempatken enda me kita sebagai orang tua ipersingeti. Jadiken anak-anakta enda menjadi kekuatan, kemalemen ate, keriahen ukur i bas kita njadiken menuntun ia untuk meraih masa depan dan menempatkan dirinya sebagai anak ku orang tua. Jadi gelah ula kal kari kita salah perbahanen. Jadi memang ateta anakta kerina, tapi ula erkiteken perbahanenta pe ulahta erbahanca mereka tidak menemukan identitas diri mereka sebagaimana layakna bagi si iangkatken i bas ayat 4 enda. Bage ka pe ku bas ayat 5 kekelengen kami, sangap kal kalak si melala anak panahna, artina kesangapen e Teridah i je adi berfungsi anak dilaki e sebagai anak panah i bas tan si mbisa, la banci lang mereka akan dibentuk tepat sampai kepada sasaran yang tepat. Em kap i bas tan si mbisa nina e. Artina kekuatan kita, keahlinta, enda tetap Dibata si mberekensa guna mengarahkan anak busur panah ndai ku ja ateta iarahken, lit keahlien si ibereken Dibata kengasupen guna mengarahken anakta e. Enda ndai si iangkatken i bas ayat 3 ras pe kesangapen e lit i bas keluarga si melala anak panahna. Adi melala anak panah berarti modal kekuatan itu semakin kuat, bage secara hurufiahna. Tapi, i bas si e kita banci ngejapken ras ngidah, bukan berarti melala anak baba kesengsaraan, bahkan kita malu terhadap apa yang terjadi dalam keluarga kita. Tapi i jenda nambari pusuhta, nterem pe anakta adi siaturken kerinana dan melibatkan Tuhan, memperkenalkan mereka hidup dalam spiritualitas yang baik, erbanca malem nge ateta pagi kerinana, erbanca reh teguhna tambah keriahen ukurta, bagem kita ibabai arah kata enda. Janah kembali kita ke tema Mamre, membangun spiritualitas anak. Ndai perikopta Mazmur 127 menyatakan tanggung jawab ras perbahanen Dibata melibatkan kerinana i bas kita ngarahken anak panah, tah pe busur panah, e me kap anak-anak si enggo bereken Tuhan man banta. Kerina enda terlaksana, ibaratkan olahragawan pe, dia akan sampai kepada tujuan dalam latihan yang tepat dan rutin, bahkan konsisten. Kita pe tentuna membangun spiritualitas anakta dibutuhkan kecekatan kita, konsisten, ras pe perjuangan tanggung jawab e menjadi sada fokus tujuan kita untuk melibatkan Tuhan, jadiken anakta e memiliki spiritualitas yang baik sebagai anak-anak Tuhan. Jadi Mamre kerina, tentu arah kata enda, kam latih kak erdahin. Tentu terkadang enggo endesken man ndehara i rumah ngaturken anak-anak. Tapi bage gia ula lupaken tanggung jawab. Bukan hanya secara finansial kita memberikan kebutuhan anak, tapi menjadikan mereka menjadi anak yang memiliki spiritualitas, tanggung jawab e siraskenlah ras anak jabuta, gelah terwujud i bas keluargata e, anak e menjadi kebanggaan man orang tuana, menjadi kebanggaan man Dibata i bas ia ndalanken kegeluhenna, terhindar daripada penyakit masyarakat yang tidak baik, tapi ipebelin-belin ia alu payo rikutken uga kin Dibata mereken kepentaren man banta sebagai orang tua, babai anakta, gelah payo kiniteken ras perbahanenna, kerina enda terwujud sebagai hal yang nyata yang boleh kita lihat dan rasakan sebagai spiritualitas yang nyata bagi kehidupan anak-anakta. E maka Mamre, i bas kita ngikuti PA Mamre lit dua si menjadi diskusinta enda, ogeken kami si pemena. Erpalasken Mazmur 127 ayat 3 seh 5. Kai-kai saja upaya si ibahan Mamre selaku imam i tengah-tengah jabu i bas proses pembentuken spiritualitas anak. Adi kai-kai saja nina berarti lebih dari satu. Si pertama lebe, membangun spiritualitas itu adalah menggiring anak kita dalam pendidikan rohani itu penting. Si pantau, si kontrol, si babai, gelah enda menjadi salah satu sekolah karakteristik yang baik dalam pemahaman yang benar, hidup mengenal Tuhan dengan baik dan benar, ras imanina sebagai kekuatan i bas kegeluhenna. Kita harus tetap menjadi motivator ku anak-anakta. Kita harus bersedia menjadi pengajar spiritualitas, ras kita la lupa menjadi pendoa juga bagi anak-anak kita. Sebab ia berharga man banta kerina. Bage ka pe i bas penungkunen nomor 2, guna pembentuken spiritualitas anak bahan dage aksinta Mamre selaku imam i tengah-tengah keluarga, gelah erbahan jam doa i tengah jabu tiap erpagi-pagi. Seh kal malemna ate i bas jabu e, adi prakarsa doa bersama itu berasal dari Mamre. Seh kal luar biasana akap anak-anakta e banggana termasuk ndeharandu. Adi kerina enda lit prioritas utama si ipakekenndu i bas keluargandu, mbabai anak jabundu uga maka erkiniteken man Tuhan. Aksi enda tuduhken Mamre, gelah ula kam lalap man iahenken. Tapi sekalenda aksindu adalah kam ngiahken anak jabundu, membangun karakter spiritualitas sebagai pendidikan yang utama dan pertama di dalam keluarga. Doa, ku gereja, baca Alkitab, ngoranti Kata Dibata, kam jadi pion pertama je, kam jadi usihen. Bagem sekalenda gebraken si bahanndu, si enggo ngelakokensa tetap eksis melakukannya. Malem kel ate anak jabundu adi enda terlaksanaken i bas keluarganta kerina. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Jadilah Kam jadi kecion kami, Tuhan, si ngajari kami, si memampukan kami hidup dalam kebenaran Tuhan. Ajar kami katawari paksa pe gelah e jadi sumber kekuatan kami. I bas Kristus kami erpengarapen.